Haere mā fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana maha, 30 nō te ʻāvaʻe nō ʻātopa i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻOti moʻo pete a te ʻaito i teie mahana nō te tuhaʻa piti o te hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa mai Raʻiātea Tahaʻa, ʻāpeʻehia i te tiʻaraʻa piti e te pupu a Shell Vaʻa, Pōpora e te hōʻē māmū, tei haru mai te tiʻaraʻa toru pūʻohuraʻa i roto i teie veʻa. ʻUa faʻahanahanahia te 40raʻa o te matahiti, haʻamauhia e te pū Rima Here i Faʻaʻā, pū teie ʻiritihia nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata maʻi manava, mai te ʻiritiraʻahia e tae mai i teie mahana piri te tauatini rahiraʻa taʻata tei fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e te mau tauturu nō roto mai i teie pū. ʻA mahana maʻa e faʻahanahanahia te ʻōroʻa o te feiā pohepohe, te mea atoʻa ia nō te taʻata e haere tāmā e faʻanehenehe i tō rātou mau menema, ʻua ineine te feiā tanu tiare nō te pāhono i te hiaʻai o te mau hoani, hiʻo mai tātou i teie pō te parau o Māmā Dolores e tāna mau tiare huru rau. Terā hoʻi mai, pau tātou i Raromataʻi nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou inaha i teie poʻipoʻi i niʻa i te rēni faʻarevaraʻa Raʻiātea Tahaʻa, ʻua tāmata te pupu a Shell Vaʻa e tae noa atu te pupu Team Air Tahiti, e faʻahemo i te pupu a Team OPT, ʻaita rā i manuia, ʻua faʻaʻite mai ia te pupu a Team OPT i teie mahana i tō rātou itoito, pūai e tō rātou atoʻa tāhōʻē i niʻa i te vaʻa, inaha 1 hora 54 minuti tē tāpū nei rātou i te rēni tāpaeraʻa i Pātio, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Mataio Rahe. OPT s'impose en 1 heure 54 minutes et 32 secondes. Victoire. Mai te tātara vaʻa e tae atu i te hopeʻaraʻa o teie hoeraʻa 27 kirometera mai Uturoa Pātio, ʻumeʻume-noa-raʻa nā pupu nei Team OPT ʻo Shell Vaʻa, te taʻata faʻaineine o te fare rata Tioti Kronstedt, tei tuʻu mai tāna pupu, Keith Vernaudon, Keahi Aniere, Tamatoa Chancouy, Naraʻi Adje, Tauahere Teʻena, e ʻo Raʻiatua Teuira, i haʻapāpū ai ʻo Team OPT i tōna pūai. Pāpū ʻoia, mea ʻoaʻoa tāna mai terā rēni faito, te mātāmua i te hoeraʻa Hawaiki Nui. ʻAita ʻo Team OPT e riaria noa. ʻAita, teie nei parau e te riaria, mea ʻaita ʻo tiʻaturi hoʻi mātou ia mātou. Faʻaineine rā ia coach Josh Kronstedt, e te mau feiā, te mau rima tauturu ia mātou. E ʻia tāpū ʻo Team OPT i te rēni tāpaeraʻa i te tiʻaraʻa piti Shell Vaʻa, tāna taiʻo ʻati 1 hora 55 miniti e 35 tētoni. E tā, e teie nei parau nā mua, nā mua e te Atua nei te rēpiti hora e te mahana. ʻAita, ʻua tātara mai te mātou ʻua te rēni faʻarevaraʻa. ʻUmeʻume hoʻi ia? E, ʻumeʻume mai te, e terā pupu OPT o Air Tahiti. E tapitapiri te mau taime rēni o tā mātou, e tira mātou faʻaruʻe, tā mātou ʻatamaru, e ʻamu ra mai tā mātou toparaʻa, i ō mātou tāmata tūreirei. E rā mai mātou piso ia Team OPT, ʻua nane roa mātou, e nā ʻō mātou ari i te miniti. ʻIa, hape roa te rā mai tāpaeraʻa, rēni tāpaeraʻa, mata o ka ʻō ni. ʻUmeʻumeraʻa atoʻa rā i rotopū ia Team Air Tahiti Vaʻa e ʻo Pōpora i te hōʻē māmū. Mau mai ai te pupu nō Pōpora i te tiʻaraʻa toru tāna taiʻo ʻati, 1 hora 56 miniti 14 tētoni, Air Tahiti te tiʻaraʻa maha, e te tiʻaraʻa pae, mauhia e Manihi. E mahi ʻoe mātou, ʻo tāpae nei te podium. E noa nei, nā fea? Nā mātou e tāpae terā mau feiā nō mua, nā terā pupu nō mua. E hia taʻata tā ʻoutou i taui i niʻa i te pupu teie mahana? E maha. Ānei terā mau i rave mai te hoeraʻa mātāmua, rātou i te hui nei. Ananahi tuhaʻa hopeʻa ia o te hoeraʻa 56 kirometera, Tahaʻa, Pōpora, te faʻarevaraʻa te mau piriʻa, 35 miniti maʻiri i te hora 7. Haere i te tuhaʻa te mau vahine taureʻa e te mau mātuatua, te pupu vahine Team Hawaii tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, 2 hora 15 minuti, ʻāpeʻehia i muri mai te pupu ʻIhilani, 2 hora 21 minuti, i te pae o te mau taureʻa tāne Team Air Tahiti te tiʻaraʻa mātāmua, mātaʻiri ā hōʻē i te piti o te tiʻaraʻa, Team OPT te toru o te tiʻaraʻa, i te pae rā o te mau mātuatua ʻo Pīraʻe ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua. Pūhou ra, Jessica Doucet, e tae noa atu ia Désiré Teivao. I rotopū ia Uturoa ʻo Patio, ei hoeraʻa paʻari e te ruperupe maitaʻi tei faʻaruruhia e te mau pupu nō te piti o te tuhaʻa, nō te hoeraʻa a te mau vahine e te mau taureʻa. I te pae o te mau vahine, ʻua hoʻi mai te pupu Team Hawaii i niʻa i te pupu nō Ihilani. Inanahi nei, 25 tetoni noa tei faʻataʻa e nā pupu e piti, Ihilani i mua roa, noa atu te ʻumeʻume i niʻa nā kilometera mātāmua, ʻua haʻapāpū te pupu Vehi i tō rātou pūai, tei haʻataui atoʻa ia te ʻāpaparaʻa hopeʻa, pāpū te toparaʻa hoe, pūai te huti paʻari Team Hawaii tei haru mai te perapaio nō te matahiti. I wouldn't call it revenge. E ʻere te hoeraʻa tāhoʻo teie, e hoeraʻa huru maitaʻi aʻera i teie mahana. ʻIa ʻite mai ʻoe, upoʻotiʻa ʻaore rā pau, ʻeiaha e faʻarahi iā ʻoe. Tītauhia rā e faʻahaʻehaʻa noa, nō te mea e nehenehe ʻoe e topa. Faut accepter, elles ont été très fortes. ʻAita atu e parau, e fāriʻi, mea pūai roa rātou i teie mahana. Tāʻu, te haʻapōpōraʻa ia iā rātou. ʻIa faʻaauhia i te hoeraʻa Molokai, tei niʻa te faito. ʻUa faʻaitoito mātou, ʻaita rā i tiʻahia. ʻUa manuia maitaʻi teie pupu nō Vehi. Toujours aussi fière d'elle. I roto i te tuhaʻa a te mau taureʻa, ʻua faʻaʻite faʻahou mai ʻo Air Tahiti i tōna pūai, noa atu tāna faʻautuʻaraʻa e 3 minuti inanahi nei, vita te toparaʻa hoe pāpū te ʻāveiʻa, ʻua ʻite teie mau taureʻareʻa eʻita e haʻamārirau, inaha, 1 minuti hou e faʻataʻa ʻē nei iāna i te pupu nō EDT. ʻUa tāpeʻa e ʻua tūraʻi e tae roa atu i Patio, rē mātāmua teie Air Tahiti. Oui, on voulait aussi essayer, hein, de faire de notre mieux, hein. Et voilà, ça a marché, oui, aujourd'hui, hein. On a essayé, oui, de faire de notre mieux, hein. C'était quoi le plus difficile dans cette étape ? Et la remontée, la dernière remontée, elle, c'était dur aussi. I te pae o te mau matuatua, ʻua tāpiti ʻo Pīraʻe e ʻua haru i te rē mātāmua, ʻo ʻoia te ʻaito nō teie matahiti. ʻUa hope te Hawaiki Nui nō teie mau pupu, ʻāreʻa nō te toeʻa, hōʻē tuhaʻa tei tiaʻi nei iā rātou ananahi. Terā nō reira hoʻi ananahi te tuhaʻa hopeʻa ia nō teie hoeraʻa Hawaiki Nui vaʻa 2025, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Tahaʻa nō te hoe atu i Popora, piri i te 60 kirometera te ātea, ʻo vai te ʻaito nō teie matahiti, e amo mai teie perapaio, ananahi tātou e pāpū ai, nō reira, ʻa ʻāpeʻe tāmau mai i tā tātou hoeraʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tinof TV, te ʻāfata teata nō te vaʻa, rautihia mai tō mātou mau ʻaito e te reira, i Raromataʻi mā, tā mātou atoʻa e hinaʻaro ra, e faʻaitoito maitaʻi teie pupu ʻohipa nō mātou. Taui roa tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, ʻua pūhara te pū hiʻopoʻaraʻa reva i tāna pūʻohuraʻa i niʻa i te tau paʻura, te ua, haere roa i niʻa i te parau nō te mataʻi rorofaʻi, inaha tei roto roa tātou i te puʻe tau e nehenehe e tupu te mataʻi rorofaʻi. Terā rā i au i te tuatāpaparaʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva i teie matahiti i muri nei, tei raro roa te mau tāpaʻo i faʻaʻite mai e nehenehe ʻo Pōrīnetia e roʻohia i te mataʻi rorofaʻi. Terā rā, tītauhia ia tātou e ia vai ara noa, e ia faʻaineine noa i tā tātou mau rāveʻa pārururaʻa. He manumanu tahi, Laure Philibert, mau haʻapāpūraʻa. I te matahiti maʻiri, ʻaita hōʻē mataʻi rorofaʻi i tāʻiri i te mau motu nō Pōrīnetia. ʻUa ʻitehia te tau paʻura i Matuitama e i Tuamotu, ʻāreʻa rā nō te ua pūai, ʻo Niʻa Mataʻi, Raro Mataʻi e ʻo Tuhaʻa Pae mā. Nō teie matahiti, e ia au te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia, tei raro roa te fifi o te mataʻi rorofaʻi. Bah, c'est pas une année à cyclone. E ʻere teie te hōʻē matahiti nō te mataʻi rorofaʻi. Nehenehe te vero mataʻi māmā e tupu. Terā rā, mea iti roa te rāveʻa ʻia tupu mai hōʻē mataʻi rorofaʻi. Haʻamanaʻo noa na tātou i te mataʻi rorofaʻi hopeʻa tei tupu na, i te matahiti 2010 ra, ʻo Oli. En 2010, dont le centre est passé sur Tubuai. Mai te matahiti 2010 e tae roa mai ai i teie mahana, ʻaita ʻo Pōrīnetia i faʻaruru noa aʻe i te hōʻē mataʻi rorofaʻi mai teie te rahi. Tāna noa i ora mai te ua pūai e te tau paʻura. Toutefois, on a regardé quand même les cumuls de pluie qu'il va y avoir sur ʻUa hiʻopoʻa atoʻa mātou te ua nō nā ʻāvaʻe e ono e haerehia atu nei. E hiʻoraʻa, i Matuitama, mea iti roa te ua. ʻĀreʻa rā i Tuhaʻa Pae mā, tei niʻa riʻi ia te faito te ua, i rapa iho ā rā. I roto i tāna vauvauraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo ra te pū hiʻopoʻaraʻa reva i te mau rāveʻa e vai nei ʻia tupu noa atu hōʻē fifi e ʻia faʻaʻohipa te mau ʻutuāfare i teie mau rāveʻa pārururaʻa. E teie parau poto, e parau ʻoaʻoa atoʻa, haʻafaufaʻahia te parau o Titouan Bernicot i roto i te hōʻē veʻa tuiroʻo Time, tei roto ʻoia i te ʻānaʻiraʻa 100 o te mau taʻata tuiroʻo roa i te fenua nei, e i te ao nei, e taureʻareʻa teie nō Moʻorea, e te tumu ʻoia haʻafaufaʻahia i roto i teie veʻa Time, nō te mau ʻohipa ia o tāna i rave i te pae nō te ʻaru tei mareva, nāna i haʻamau te tāʻatiraʻa Coral Gardener, ʻoia hoʻi te faʻaʻere faʻahouraʻa i te mau toʻa, tē pāpū rahi te mau taʻata tei tui i te roʻo nō nā roto i te ao nei, mai iā Leonardo DiCaprio, ʻo Jason Momoa, e tē vai atu ra, e mau taʻata teie, ʻo tei faʻataʻa atoʻa i tō rātou taime, nō te faʻatupu faʻahouraʻa i te mau toʻa tā tātou ia e haʻapoupou maitaʻi nei i teie taureʻareʻa. Haere roa tātou i teie nei faʻaʻāʻau, ʻua faʻahanahanahia te pū rima here i te 50raʻa o tōna matahiti, pū e fāriʻi ra i te mau taʻata maʻi manava, mai tōna haʻamauraʻahia e tae mai i teie mahana piri te tauatini rahiraʻa taʻata ʻo tei fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te tauturu atoʻa nō roto mai i teie pū, e tē manaʻohia ra e ʻiriti ia i te hōʻē pū mai teie te huru e te reira i te rava. Mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Jeanne Tinorua e ʻo Merete Ato. Mai tōna haʻamauraʻahia i te matahiti 1985 ra, ʻua riro ʻo Rima Here ei vāhi fāriʻiraʻa pāpū nō te mau taʻata e mea paruparu i te pae iho ā ra o te feruriraʻa. I ʻō nei te mau taureʻareʻa e matara mai roto mai i te pū IIME, ʻo tē ʻāpeʻe nei te mau piahi raro mai i te 20 o te matahiti, e maʻi manava tō rātou e haere mai ai. ʻAuē te mau parau pū, mau parau tamariʻi o mātou, haere rātou e atu ia IIME, tē vai ra te mau parau pū e fāriʻi nei ia rātou. Nō rātou, nō tō rātou oraraʻa, ʻaita ānei faʻaea nō rātou te fare ʻōvere hānoa, ʻohipa ʻino atu e nā muri. I te haʻamataraʻa, hōʻē fare naʻinaʻi tei faʻataʻahia nō te tāʻatiraʻa. I teie mahana, e fare tahua tei patuhia, e 6000 mētera tuea fenua tē faʻaʻohipahia nei, nō te hōroʻaraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, nō nā 72 mau taʻata e fāriʻihia i te mau mahana tātaʻitahi. Hau roa atu, 24 mau taʻata ʻo tē fānaʻo nei i te mau nohoraʻa i taua vāhi ra, mai iā Tere Muʻura e tāna vahine. Oui, je vis ici. Tē noho nei au i niʻa mai ʻa hitu matahiti i teie nei, tē tanu nei au i te mau tiare, i te mātāmua ra ʻua haʻapaʻo atoʻa vau i te mau ʻanimara, ʻaita faʻahou ra i teie mahana. Mea au aʻe nāʻu i ʻō nei, nā Paul e arataʻi iāʻu i roto i te parau nō te tiare. Nous apprend beaucoup de choses. Alors ici, on leur fournit. I ʻō nei, e mea pāruru maitaʻihia rātou, mea faʻatura, e mea ʻatuʻatu maitaʻihia. Tē faʻatano nei mātou i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa ia au i tō rātou huru, e te mea e maraʻa ia rātou i te rave. Tē vai ra te mau ʻohipa nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, mai te ʻohipa rimaʻī, nāhea i te tui i te heipūpū, te niraraʻa ʻahu ānei. E tē vai atoʻa te mau ʻohipa e faʻaʻaufauhia i te mau taiete nō rāpae, mā te tāmāraʻa i tō rātou mau ʻāua. Chez les privés. 18 mau taʻata e haʻa nei i roto i teie nei pū. Te taote manava, te mau ʻorometua haʻapiʻi, tae noa atu i te mau rauti, i te mau matahiti e haere mai nei, tē ʻōpua nei te tāʻatiraʻa i te haʻamau i te hōʻē pū ʻāpī i Taravao. Te tahi parau atoʻa nā tātou, ʻua iritihia te ʻōroʻa Tahiti Tattoo Fest i teie mahana nō te hueroaraʻa e maha mahana te maoro i te hōtēra nō ʻAuae, hau i te 50 feiā tatau tā ʻoutou e nehenehe fārerei atu, mau taureʻareʻa e faʻaʻohipa ra i te tatau tumu e te tatau nō teie tau, mā te faʻaʻohipa i te mau mātini, hōʻē tataʻuraʻa ʻo tē faʻanahohia nō te tatau nehenehe roa aʻe. ʻUa tāpapa atoʻa mai ʻo Steve Peace nō te fenua a Tanata, e ʻo Kalehua nō te fenua Vehi i roto i teie nei ia ʻōroʻa, e nau taʻata tei tū i te roʻo nō teie ʻohipa tatau. ʻA mahana maʻa i muri nei e faʻahanahanahia e te ʻōroʻa o te feiā pohepohe, ʻua ineine te feiā tanu tiare nō te pāhono i te hiaʻai o te mau hoani. Hiʻo mai tātou i teie pō i te parau o Dolores e tōna hoa, mātauhia rāua i roto i te ʻohipa tanu tiare, i te mau matahiti atoʻa e faʻatano iho ā rāua i tā rāua tanuraʻa tiare, ʻia ō atu i roto i te ʻōroʻa o te feiā pohepohe, toruhia ʻo Dolores i roto i teie ʻohipa e tāna tāne, ʻo tā Davidson Bennett i fārerei roa atu i Toʻahotu. 30 matahiti tō Dolores rohi-noa-raʻa ei vahine tanu tiare, nā muri i tōna metua vahine i te ʻōmuaraʻa, e nā muri atoʻa ra i tāna tāne i teie mahana. Te vāhi taʻa ʻē i teie mahana, faʻataʻa maitaʻi nei rāua i tā rāua tanuraʻa tiare nō te ʻōroʻa a te feiā pohe. Mau tiare iho ā nō te ara mai, ʻo tāna e tanu e faʻatano atoʻa ra i te ʻuaʻa nō te hopeʻa ʻāvaʻe ʻātopa. Teie hoʻi tāʻu tiare tanu noa nei pauroa matahiti. E tē toʻo ana vai. ʻUa ʻī mea, commode, ʻua ʻī roa i te carnet. Tē haere noa mai ra. I teie nei parau noa atu e tē vai ra, e ananahi nei ʻaita e faʻahou. Pauroa parau taʻata nā ʻō nei hoʻi nei rātou vai ra ʻō mai te hoa rātou. Tāpeʻa mea. Tāpeʻa mea, mea rātou parau, ʻī māmī, c'est joli tō faʻaʻapu. Mea ʻō atoʻa. Nō te mata tō paʻi, hiʻo na. Raʻe-roa-hia 2300 pūpā tiare tā Dolores e tāna tāne e faʻaineine nei i te mau matahiti atoʻa, ʻia tae anaʻe i teie puʻe tau. I teie haereraʻa, e tiʻahia ia i teie faito. Noa atu ā ia te ua rahi i topa aʻe nei i teie mau tau i maʻiri. Taui nō te mea parau o Trevor, e teie rā matahiti ʻaita, mea rahi, mea pūai roa atu ia. Pūai roa atu ia te ua. I noho ai te tiare, e terā i rāveʻa, obligé fāriʻi noa. Il faut tātara te pape, il faut paʻi ʻōna ʻia tahe. ʻAita anaʻe, i hōpuna roa i te tiare roto te mea anaʻe te pape. Tiare sous-marin. Voilà, sous-marin roa i te tiare. E te tora nō terā nō te reira nō tō tanu ai, comme mea hau roto paʻi nāʻu tiare. ʻUa anaʻe tāʻu parau tiare, i haere ʻōna roto, paraparau haere tāʻu parau tiare. E ʻia hope anaʻe te ʻōroʻa a te feiā pohe, e ʻia pau te mau tiare i te tāpūhia, e taui ia te faʻaʻapu, te mau māʻa hotu rau ia te tanuhia, faʻaʻohu noa ia te mau tanuraʻa māʻa i te mau matahiti atoʻa. Terā mai te ʻoaʻoa hotu reva roa tātou i teie nei Mataiva nō te faʻahoperaʻa i teie veʻa i reira, mai te ʻitehia i roto i te mau motu atoʻa, te ʻimiraʻa faufaʻa a te feiā paʻari tae noa atu i te uʻi ʻāpī, ʻoia hoʻi te pūhā, i Mataiva, i te mau matahiti i maʻiri ia tātou piri i te 350 tane pūhā e noaʻa, ʻia au ra te nūmera nō te matahiti 2024 ra, e 6000 anaʻe tane pūhā tei noaʻa, hiʻo mai tātou i te parau o Freddy, 38 tōna matahiti, tei roto noa ʻoia i te ʻohipa pūhā, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia e Mataio Rahi. I muri mai i te ʻohiraʻa, te haʻaputu, te pītaʻa, te pāʻaroraʻa o te haʻari e te tāraʻiraʻa e pae aʻe mahana, i pahuʻa nei ʻo Freddy e tāpūtē ai i tāna pūhā. 26 kilos. Hau nā e tātara. Rauʻa-roa-hia iāna, 40 e 45 atu pūtē pūhā, faʻaitohia e 26 kiro hōʻē, hoʻohia 800 tārā e 40 toata. ʻOhi pa, e, mea, ʻohi e tara. Te ʻoe parau e ʻohi e, ʻo nā mea tae tau. Ai tō, mea tō, mea tō e, pārara i tō e. Nō tā tāma, tau e, pā tamariʻi, e tau vahine. Nō te ʻimi tō e moni tauturu rā, tō rā ʻutuāfare. 38 matahiti tō Freddy, mai tōna ʻāpīraʻa ʻoia i roto i te pūhā. E aha mea nō te pūhā, e ia, mea rauhirahi tō nō rātou. Hei te pope haʻapiʻi faʻahou ia rātou tō te ʻohipa. Te mura e, te pē rātou, mea nā rātou tāia, te rātou i au terā mea pūhā. Pohe faitoito, terā ʻo pohe tāpeʻa paʻari. Mai te 32,000 tārā, e tae atu i te 36,000 tārā, te moni e roaʻa ia Freddy. Toe atu ai te huriraʻa i tāna pūhā i niʻa ia Mareva Nui, faʻareva mai ai i Tahiti nei. Terā, kia ora ia ʻoutou e tō Tuamotu mā. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vaimiti Erlo, i teie hopeʻa hepetoma nā He Manumanu Tahi e rauti mai tā tātou veʻa, mai te peu hoʻi mai terā hora te tāmaʻa roa ʻoutou tāmaʻa maitaʻi, taʻa ʻē roa tātou i niʻa i teie mau hōhoʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rimaʻī, a tō Matuita mā tei iritihia nō te 50raʻa te taime i te mahora nō Māmoʻo. Ka noho koutou, kia ora, māuruuru, ʻa pae.